Hello, Myanmar. How get John Nam Johnny Shiba? John Dini Piopiam, the page of Johnny Fibare, the page by Shipaja, to your pishma, partner monetization issue lavare, any issue below fishing dominance or the video step and stretch and a Piopa Tome. Barine Petabima Lare, Barine Tobicani Bilare to Sura solid step and step on me. How get you know, Celebitole on the pishma, and you do check Lodoma. Follow up blog sheet as also check Lodoma. How get on Majiman? Follow up 41 follower share, a young Miara follow to Hulu, Piomono. Okay, Pidushin, the follower achievement to a rich push to Twachimas, and a quote on Leah goes and answer a young Nere, rich push to General going Yarabono, the Bajon Nevales Rosa, and the video much on 10 much on a Piopa. Okay, dinner to cook follower 41 followership, follower a young county man, to a partner monetization, any appear to Jamu, the patient, because a Pemia Alagata Pedabona, a Dojamo, a Lolo follow Myanmar Lobane, Pomani Lodova, 2 year policy guideline, a kind of Lodova, 2 years in Michigan at time, the 15 Lodova, the online Lolo follower Yavi man, partner monetization, any appear a young lawyer check Carabona, Ejamo, 2 significant at time load of Pobi Kama religion of Yochine. Okay, to know Doma Bajan, the pillars of the Tome, to know Kate as student and Tomo, dimension on Point Habitat here to Jamuto, to know Point Habitat and Tome, Point Habitat in German, monetization to Lulanga. The Ulaloshin generally machine monetization issue one, how get the issue to know the other chat what you may. Being a string editor such an artist string editor for in native Patamas are a group here, but Patama the group as the demands are 2 loaders are 10 follower below it. I met 2 year pitch machine 41 follower sheet of young combat. Pidoshin, Dudia Osa, 1 minute view, our 3 minute view, a young would never not to a follower, a young Miabima. You are a young never, Pidoshin partner monetization, any opinion, but Baja, any pillars or step and stretch and of Piopa, particularly of Piopa Bidova. 2 years, any appear a Jonia, a Mimu Shiva, edited to Jamujan video, Nene Shime, dimension of Apollo Pimia on Piopa Bidova, who gets Celebitola. Pidoshin, monetization issue, so the Jamujan policy issue, policy issue, in general Malabona. Okay, Malalushi, Facebook and a chapter have a deep page, my body, Petana, Shinile, so Facebook would have deep page at a chapter, Peter was out of Piopa, Hogan Mogono, and original contents of such an already video. Copyright a video in the sheer to a duplicate copy YouTube and a download in a video, a chapter download in a video share to Jamu to a limited original content and original sona lava essentially no the mascot and tochilo and original content lava pidoshi repurpose content so to me Pishma Timbida video, download and Hona Dina Nenepa editing load bitina Jamu, the repurpose content will be lavare. Okay, not good and in a piome Era could is not good in the piome. Video editing lobitina to me a video download being editing lobitina swing, quite value purpose, but value one of the value. Value so a queer aging powers to me a video who are download some editing lobitina swing, editing my queer value purpose to do attempt shopping my video. To attempt shop no queer attempt head my trainer with queer talent head my trainer with people load my team alone a video degradation of Chata Beaver and my Tochiba video editing below lowest or something. Okay, edit those and the pattern mare, the partner monetization and your pibare, not good and in nature, the sexy one, sexy sorosa, the second patata osana tenushine. Partner monetization and your Pidoshin in Lama, Cartai, a sinner Peter, Twitter, Tayon, Petabi, or Tata, Pudan, Petabi, Damo, Noari, Jewelry, Tata, and Petabi, Tenoshin, partner monetization and your lover, Facebook guideline, and young Miaba, Facebook policy guideline, and young Miara to jump at Molo.com. Okay, the name of the Dow, Bloom, Chow Domless or Sergeant of Yomo, no? Understand on man, should obviously be one. The partner monetization believe a saying of Pitomless, Okuna Pure at time copyright video, Alum Piame, copyright sheet depot and Alum Piame, Eddie copyright Tina video, Alum Piabima, they go video double and in a yet bones and a yet Lisa Jow, $10 sheen, the partner monetization at 2 PM, a saying of Pilam,
ဒီရင်တော့ပြီးဖြတ်ပြီးမှဒီရင်ထားလို့ရှိရင်အစင်းကဖြစ်တာဆိုမဖြစ်ပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ရက်30နဲ့ရက်40ကြာအထိတင်တော့မှအစင်းကဖြစ်တယ်ပေါ့နော်တကယ်လည်းဒီနေရာမှာရက်30နဲ့ရက်40ကြာအထိသွားတင်လို့အစင်းကမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက်တဲ့ဆိုင် solution တစ်ခုရှိသေးပါတယ်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တစ်ချက်တော့ပြပါမယ်ဒါတစ်ချက်ပြင်မယ်ပြီးရင် policy issue လာပါတော့policy issue လာပြီးကျွန်တော်ဒီကနေဝင်တော့ request and water review ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီကနေတော့မှ request လုပ်ပြီးမှလည်းရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်စကားခင်ပြောလိုက်မယ်တချို့ကြတော့အဲ့ဒီ copyright video ကျွန်တော် video ကြည့်ပြီးမှသူများတွေအဲ့ဒီသူတို့မှရှိတဲ့ copyright video အားလုံးကိုတော့ဖြတ်လိုက်တယ်အားလုံး copyright ဖြတ်ပြီးမှချက်ချင်းဒီမှာဒီနေရာဒီအကွက်လေးကိုနှိပ်ပြီးမှ review တော့ပြီးလုပ်လိုက်တယ်မ review တော့ပြီးလုပ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ငါကျွန်တော်မရပါဘူးဘာလို့အရင်ဆုံး video တင်ရတဲ့ video တင်မှတိုင်းဒါကိုသွားလို့ရပါတယ်တချို့ကြတော့ video တွေမဖြတ်ဘဲနဲ့တစ်ခါတည်း reuse contentဆိုတော့ message ပို့ရပါမယ်ဒါကိုလည်းဘယ်လိုမျိုးပို့မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြတော့ပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာတော့ register and water review ကျွန်တော်ချက်နေမယ်တစ်ချက်နေကျွန်တော်တို့မှာဒီပထမမြင်ကွင်းမှာဒီပုံစံလာမယ်ဒီပုံစံလိုက်ကျွန်တော်နည်းနည်းအောက်ကိုဆွဲချမယ်အောက်ကနေနဲ့ဆွဲချပြီးကျွန်တော်ဒီမှာရွေးမှုတစ်ချက်နော် partner ဆိုမှရွေးမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာနော်ဒါလေးတစ်ချက်နေမယ် partner ဆိုနေပြီးကျွန်တော်ဒီမှာနော် Facebook ရဲ့ link ကိုနော်ဒီ link ကိုကျွန်တော်ထည့်မယ်ဒီမှာဒါနေမယ်ဒီမှာဒါလေးကိုတစ်ချက်ဒီလိုလုပ်မယ်ဒါလေးကို right click ထောက်မယ်ထောက်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ copy ဆိုရင် copy ကူးမယ်ကူးပြီးကျွန်တော်ဒီမှာနော်ဒီနားမှာကျွန်တော် link ကိုလာမယ်ပြစ်ထည့်မယ်ပြစ်ထည့်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ file ပေါ့နော်ဒါကျတော့ကျွန်တော်ရ file ဆိုတော့ကျွန်တော်ဆိုဒီနေရာလေးသွားမယ်ဒါလေးသွားပြီးကျွန်တော်တို့ခုနနေရပါတော့ဒီနေရာတဲ့ဆက်ပြန်သွားမယ်ပြန်သွားပြီးဒါလေးကိုကျွန်တော် screenshot ရိုက်မယ်ဗျ screenshot ဆိုဒီကောင်နဲ့ရိုက်လဲရတယ်ဒါပေမဲ့ screenshot ရိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောပြတော့ပေါ့အဲ့ဒါကိုနီကိုဟန်နဲ့ရိုက်တော့ပါ screenshot ရိုက်ပြီးမှအဲ့ဒါ quality ဒီနေရာလေးကို quality အလိုလိုရိုက်ပြီးမှထည့်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာပြန်လာမယ်ဒီနေရာပြန်လာပြီးကျွန်တော်ဒီမှာထည့်မယ်ထည့်ပြီးကျွန်တော်ဒီက send ဆိုတဲ့ message ကိုပို့လိုက်ပါမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့တစ်ချက်လာကြည့်မယ်တစ်ချက်လာကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ content မှာ copyright မရှိဘူး copyright ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာနဲ့အားလုံးကင်းရှင်းသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတစ်ချက်ပြန်သူကျွန်တော်တို့ရဲ့ partner monetization ကိုပြန်ပြီးမှအစင်းအောင်ပြန်လုပ်ပေးပါတယ်เนาะတကယ်တော့ရက်30ရက်40 video တင်လို့မှမစင်းလို့ရှိရင်ဒီနည်းကိုသုံးပါတကယ်တမ်းဒီနည်းကိုခဏသုံးတာမကောင်းပါဘူးဒါပေမဲ့အခုကျွန်တော်ပထမပြောတဲ့နည်းနဲ့ခဏသုံးလို့ရတယ်ဒီနည်းနဲ့ခဏသုံးလို့ရှိရင်နောက်ကျရင် Facebook က disable ဖြစ်ပေါ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကြောင့်မို့ဒီနည်းနဲ့တိတ်ပြီးမသုံးပါနဲ့တကယ်ဘယ်လိုလုပ်လို့မရတော့ဘူးဆိုမှတန်သုံးပါလို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီဗီဒီယိုဒီလောက်ပဲကျွန်တော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်